Tere tulemast Disc Golfi kanalisse. Mina olen Oskar ja minu kõrval siin on Hannes Kurn. Täna siis, mis me tegema hakkame? Võtame siis, või noh, vaatame siis üle Eesti talvise meistrivõistluste layouti, Maardu rada, kus siis sai natukene siin väikse satsiga mängitud. Okei, vaatame üle siis, kes meiega mängivad. Opa, tuttavad näod. Ja siin on Hannes, Ken ja Kristi. Nii, esimene rada, 82 meetrit, par kolm, eri reeglid puuduvad. Esimeseks rajaks korralik Crème Brûlée. See vist on selle raja kõige unikaalsem rada või? No vaatame, mis siin saama hakkab, aga nõuab siis paremakäelisel mängijal tugevat tagant ka Anheuser viset, kui mängid keskelt, siin vaatame. Noh, siin ilusti vara sisse poolt isegi varianti, et kuhugi jõuaks. Nii, vaatame, mis see Ken teeb meil. Kaadaga väega. Ken valis keskma ketta, pigem alastabiilsema ja jõudis küllalt keasse kohta lõppu, siis sai mõne ühe puu ka, aga pigem oli hea ise. Ja ta läks siis natuke madalamalt kõgu sinna ja Kristin nüüd täitsa sirgelt ja võttis selle puu ära ka. Valmis. No nii, siit on palju. Ja, 40 minna. Aga õnneks jäin ikkagi küllaltki välja. 40 minna ja jumpote. Palju su maksimum jumpote on? Ei tea, eks ta sinna auku jooki. Ja täitsa uus effort. Sealt lõpp tapping ka veel ja. No jah, nüüd on kõik, kes siis jäävad nii-öelda vasakul äärde, siis sealt no Kristil on veel enam vähem okei, aga no vasak äär on ikka väga tihe. Väike ees käega. Natuke laialt. Ja Ken ongi siin, pakun 12 peale. No. Täitsa solid run. Jah, siin on siin äkki tapin. Kristi on ringis, aga vasakul äärel ja ega tal tegelikult ei olnud siit mitte midagi. Sina võtsid siis parri, Kristi puttis parri, kui meie eksi. Jah. Ken ka. Neil ega tapin, jah. Par kirja ja. Nii, ja Kristi siis tapin paugi pluss üks tulemuseks. Rada 2 siis, 95 meetrit, suhteliselt avatud. Võib minna vist mõlema käega, tagakäega või eeskäega, aga tundub see keelistatav on eeskäega. Ja ega siin väga midagi keerulist jällegi. Jah, taguri puhul madaleks jätad, võtad need eesmised puud, aga pigem ongi kas eeskäiser või tagantkäiser. Vale, jah. Ise läingi forega. Ilusti. Aps. Õnneks ei libisenud. Aga no, putil jõudis. Jah, jah. Ken valib ka eeskäega. Jah, vist läheb ka sinna samasse kõntu, natuke eemal isegi sinust. Ikka skip ka sinna lõppu. Ma ei näinud, et kellegi. Kristi. Oi, see oli ikka väga kõrge. No jah, aga distants oli okei ju, putil. Ma Ken jäi nüüd siia natuke vitsta taha, pidi siit üle putima. Tapin par. Tapin par, jah. Kristil on väike ranni võimalus või? Jah, aga Kristi mängis nüüd end sinna foreliini augu ette, eks tal oli tühide minna. Nii, harkpõtte, põlva pealt. No ilus südamesse. Vedas. Jah, lihtne pördi. Palju oli? 8-9 meetrit? No midagi sukkest. Kristi ka, par kirja edasi. Nii, rada 3, par 305 meetrit. Mängib tugevat aiserit. Ma isegi ütleks, et rada mängib rohkem kui 105. Ja minu teda siin ka eri reeglid puuduvad, mingi toobed ei ole. Ja rajal oli hästi palju neid tokke näha, aga ma nüüd lõpuni aru ei saanudki, kas need tokid mängivad või mitte. Aga juhu need meistrikideks korda teevad. Oi.
Nii, siin saad autogramme enda. Kristi lubas oma ketas võidida. Võt. Tähistamistärt. Siit peab nüüd jaa vise tulema, kui autogramm just värskelt antud ja nii ma näen, et sa lähed äderiga. Jaa, ma siin sai enne ring alla tehtud, siis Fortressiga jõudis jõudsin ringi, aga ma mõtlesin, et võtaks natuke veel kangem asja. Aga vaatame. Õnneks siin ei olnud variantigi. Oba ja oksad. No okei, okay, see oli küll ikkagi katastroof ise, aga siin on hästi paljudel radadel nähtamatuid oksi, mis võid hästi tabada, aga... Rada selles mõttes on suhteliselt värske ka, et millal nad selle tegid, et äkki mingi aasta pool eest või, mis nad siin on, et kui ettepoeldu siin mängitakse. Kenni jätis siis tiba sirgeks. Kristi tundub, et sai hästi, ikka läheb natukene üle. Jah, aga distantsi ikkagi väga palju ja väga solid ise. Kristi viskab väga üle keskmise, et tal seda distantsi on ja tal ei tohiks siin rajal probleem olla. Nii, mul ei siis väike surnud kuusk siin ette. See oli siis Anvil, mis sa viskisid praegu, jah? Jah, Anvil ka. No, ta toimetab hästi. Nii, Ken. Aga pikal putid ikkagi üritab, jah? Ja ikkagi riplokk. Puuga pullikasse. Puu aitab, ikka aitab, jah. See on täpime oma parrit sisse ja edasi. Kristi näitab siis, kuidas peab kolme meetri sees puttima ilusti koid seljas. Nii, rada 4, 82 meetrit, par 3 on siuke... Ütleks, et võsane veids. Et oleks tahtnud... No, nõuab konkreetselt viset, kui sul on konkreetne käpp ja kui sa tabad, oled putil, kui ei taba, võtad numbri lihtne. Jah, seda küll. Ilmselt siis fore flip up või mingi siuke... Nii, seda võis sina lähedki tegema. Ma võtsin jah kangema suuspäe viskasin, lihtsalt proovisin neid tabada. Ja madal, popis veid ülesse. No siit tii pealt tundus, et see lõpetab tarus, aga tegelikult vist oli 10 enne korvi. Ken valib siin kiirema kätta, tundub, et see on mingi felon või rive või mis see tal on ja... Ta viskis just paar raada tagasi ka seal, teisel rajal viskis seda sama kätast, et... Aga noh, sai jaa puu jaa. Nii, Kristil ka vähe kiirema kätas. Ja tundub, et kiire kätad lähevad tabavad seda puud, et valigi siis keskmaad ja... Siin ringi ajal vist käis kogu aeg siuke tõgamine, et... See on hea näha, et kui on ikkagi mõnused treeningringid, et siis inimesed võtavad vabalt teha. Kristi nagu kombeks jätsi, mu passime ka selle. Sa üritsid nukke vist anda selle, jah. Väga hästi. Üllatuval kombel Kristi läheb taguriga siit, aga no ega tal vist midagi ei olnud ka siit. Nii, mis ta teeb? No tabas küllalt käist, aga läks liiga üle ära. Jah, et siit on raske hinnata, et mis ta nüüd siin lõppu tegi, aga... Kenni on nüüd üllatavalt avatud kohta jälle. Võike väike fore põks minna, aga... Aga rada mängib ikkagi lõpp on alla mäge, et nii kui sul on ketas korvi kõrgusel, siis see läheb pigem pikaks. Jah, Kristil ikka päris palju puudu. Aga hea punt oli koos, kõik rannisid igal poolt, et... Aga no vaata, see ongi eesmärk, et ikka põlvis saadik lumik on korralik. Jah. Müttamist oli ikka rohkem kui rubla eest. Nonne, ilus. Ken vist, kui me eks, oli isegi väljas, ringist väljas. Ja nii kui need jalad seal lumes on, siis ega see putt on ka siuke, et... Eks ta ole jah enamasti käe pealt puttimine, et väga siin jalgu ei saa osustada. Ja no Kristi teeb ka tegusid. Hästi Kristi. Mis ta läheb nüüd siis viite puttima?
Jah, topel paugi, jah. Ken ka, tap in, jah. Tegelikult ilm oli küllalt hea, aga meil oli juba palju passimist, oli ju nüüd selle konkreetse ringi ajal. Nii, par kolm, 77 meetrit. Samamoodi taguri võidab fore flip up või taguri üle minev. Midagi keerulist ole. Jah, tundub järgselt hea lühike olevat, et... Küllaltki live fairway. Et kui sa võtad seda rada, et pigem siuke must have birdie, kui sa... No, muidugi, muidugi. ...meistrik tähel oled. Chris Obura Lendo. Kui palju see ringi sinna alla nüüd oled teinud? See on mu teine ring. Kenniga hommikul tegime ühe ja... Kenni jätsin natuke nina üles, et läksis välja. Nii, mis Kristi teeb? Kataguriga. Ja kõik läksid ikkagi üllatavalt laialt ja... Kristi natukene keeras liiga üle, aga jõudsime kõik sinna. Kenn on ringis, me oleme seal ringi ääres. Ilusti pistad enda jalad sinna lumme ära ja... No nii, ala rauda. Teistus olid run. Aga noh, arvestas seda külma ja Kristi ka samamoodi ala rauda. Ja lund siit kukud läbi, et ega putti saa ka olla nii nagu suvel. Aga rada 6, 95 meetrit, par 3. Mis ta siis läheb? Pigem suuke otse ja kergelt vasakule, et siin kaitsvad puud on ees ja et siuke... Siin ei ole midagi, siin on sama, et võta ketas taba esimest käppi ja lõpp on siuke, et looda, et see puud. Et pigem on siin hea see landing spot, vaata ka hästi oluline, et kus ikkagi tal otsa pähe jääd sinna puu taha, ega sul nagu ringis seest jälle midagi nagu teha ei ole. Ma Kenni poolt ilusti pullikasse. Ma keerasin enda verdikti üle. Ma olen 15 peale kuhugi. Nii, Kristi ka taga käega. Aga see on hea vaata, et need ma praegu märkan siin. Iga tii juures on harjad, et see on siuke viimase ajal. See oli vist jah, see teine layout oli küleval, aga iga meistrikate nii-öelda siis tii juures oli harja olemas, jah. See on siuke kasvav trend, ma vaatan, et päris paljudel rodadel on tekinud need harjad ja see on väga hea just. Nii, Kristi oligi siis praegu jälle ringi ääres, aga tega tal mingit vaadet ei olnud. Taustal nägime Kenni ka vist puttima kuskil. See oli vist Kristi katse 2. Ah, Kristi. Essa ei lähe teinika läheb. Provisional. Muidugi on. Nii, Ken. Nii, Kennil tapin pördi ja päris magus. Ja meil ka siin nüüd tapinid ja äärame edasi. Nii, kots jälle selle ja... Mitu kots jälles putti tõi? Tove. Ega näe. Neid ei pane tähele. Nii, rada 7, 82 meetrit. Mängib tugevalt alla mäge. Korv on siis kerge künka otsas. Ideaalist tahaks ja otse nõlva mängida. Künka peale tundub tiba sketchy. Ja... Ja keerilist ole. Jaa, et kui lund ei ole, siis see künkas ma kujutan ette mängib päris palju, aga praegu ta ikka... Kütab sinna tugevalt sisse ja ei tohiks meil kull olla. Nii, Ken suhteliselt... Jah, ei täitsa okei, mul korra tundus, et äkki läheb natuke liiga laialt, aga... Tundus, et kõik on olemas ja... No nii... Mis siin tõi on? Sõbraliks nägi jagamine. Poistega natuke nalja tehtud. No kahju, et ainult toit maha kukkus, aga... Õnneks Ken seda suhu ei pista. Ikka pistab. Ei, Ken, Ken, Ken. Ken unustas ära, et me just maardus oleme. Aga noh, kui sa võtad selle 5 sekundi reeglina, see ei ole väga hullu, et... Nii, see on tiba lühike, aga vist ikkagi ilust ringi. Noh, ega ma arvan, et siin ma ei oskagi muud teha, eks Kemlen ongi sinna välja kinni ja... Kristi mõtles, et see rada on 100 meetrit. Ai, täis flex ja kui pikaks see nüüd läks.
No, ma olengi, ma arvan, et sõike 9 peal äkki. Jalad paika ja proovime ära panna. No ilus, südamas selle. Ei, Kristi siin. Aga no tundub, et ta ikkagi oli kuskil, noh, 10 pluss kindlasti. Aga see, et ta nagu jumpis oli, jah, Ken ka solid. Tuli selle snacki pealt. Jah, Ken on tuline nüüd kolmas järjest. Jah. No nii. Kaks rada veel. 8 rada, par 473. See oli sõike huvitav rada, kus tahab saada sõikest otse 100 landing spoti ja siis oli sõike... Teha, kas päris 100 on, aga... No jah, selles mõttes sa ei taha jääda kindlasti paremale, sa pigem tahad jääda vasakule, just. Oled seal puude vahel, aga... Ja siin on väike sõike tiigike ka, või lombike, millest peab üle saama, et võtta teagi... No see oli nüüd hazard ala sinna. OB, see oli OB saarekas siis. Ta peaks olema jah OB, et noh, vesi ikkagi mängib, aga et ma ei kujuta ettegi nüüd, mis siin talvistus olulis on, et kõik on jääs ja skipab läbi. Nii, Ken läheb kergelt üle minevalt, ikkagi natuke kangeks. See on juba ikkagi tähkas sealt saab. Mm-hmm, see on täitsa okei koht. Nii, millegi sina lähed siit praegu? Krissupure. Krissupurega, et lihtsalt hoida otse joond, jah. Ma proovisin kõdagi õrnemalt see kord, aga... Aga no... Väga kehva sooritus. Aga see on ikkagi veel sealt selles mõttes ka saab, et see on ikkagi seal vasakul ääres, et... No, Kristilt ideaalne ise. Jah, siit tundub, et nagu läheks pikaks või? Nii, mul oli täpselt 100 meetrit minna. Vana auto kotsa pähe. Oi, kui ilus sirgi või sa. Aga sain need oksad. Ja ikka see nähtamat oks, mis sa just enne mainisid. Yeah. Nii, Kennil on siin joont taguriga minna. Tal oli tegelikult päris väike käpp seal. See esimene puu oli ikka küllaltki lähedal. Mm-hmm. Aga jälle tal see vana pass ikka toimetab hästi. Ja jõudis ka ilusti kennast üle sinna seifi ja... Ja Kristil on ikka väga ideaalne koht. Siin Kristi nüüd on ainuke, kes mängib seda tagumiskoridori. Meie Kenniga mängisime esimesest, mm-hmm. Kristi mängis sinna taha auku. Ja, Kristi jätsa natuke lühikseks, jõudis napilt küll üle, aga ma jää pult ära panna. Ja, sõike pool rannikas leiab. Ja. Tundus, et motivatsioon oli laes, et pult käis nii kiiresti, et kaamera jõudis vaegu kohal. Need on need nii-öelda nädalamängu ringid, et... Ja eks tänapäeval ongi pigem, kui sa nagu teed seda trenni, siis... Ilusti jässa. Et see nädalamäng on sõike hea viis, kus seda... Ja sa lähed sõpradega lihtsalt värskes sõhku aega võtma. Et siit kui küsimus, et ega siis nädalamänguga võistlusnärvi ei teki enam? Võiks ju tekida. Nii. Siin täpime kõik oma barrid ära ja... Ja siis vaatame selle frontline viimase rajaga ära ja... Nii, rada 9, 77 meetrit, par 3. Otse vise. Ära taba kaske ja... Jah, ma ise ütleks, et ma ei tea, pigem soosib fore, lihtsalt kange kettaga. Ja. Aga see on jälle alla mägeda, mängib niivõrd palju vähem, noh. Noh, Ken näitab kohe ära, et ei soosi fore. Ilusti. Puure ka ossa. Vaat siit tundus korra, et ta isegi täitsa ründab topsi, aga tiba ja puudu. Nii, sina siis forega, jah. Selle see kuri envel. Jah, täpselt väga sõlis. Saad sellest keskmisest nullust mööda, siis sa juba oledki ringis. Mäletin, Kristi ütles, et üli ja vise. Ta ei valetanud.
Hea pärdi. Kendana publikut. Ja see oli siis Starframe, va? Uhuu, esimene Starframe. Nii, aga meie täname ja kohtume siis tagumise 10, tagumisel 9 rajal siis vahundus. Jah. Just.